Hello mga Ilocanos! Ready na ba kayong mag-Ilocano des? Tatangal daw kat ag-share na manan ti Ilocano words nga maipapan iti teaching uno panagisuro. Kat mari tayo mapabayaganan, arugyanan tayon. Umuna, ninbaga tayo nga teaching or pagtuturo ti Ilocano na kat panagsuro. To teach, magturo, agisuro. To learn, matuto, agsursuro. To study, mag-aral, agadal. Lesson, leksyon or aralin, leksyon. To read, bumasa, Ilocano na ket agbasa. To write, sumulat,